Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hamutuk na'in 88 konklui ona sira-nia formasaun kona-ba UN asuwa'in ida hodi prepara ba apoiu misaun ONU nian. Sesta-feira ne'e, membru F-FDTL na'in 88 susesu konklui ona sira-nia formasaun kona-ba ezersísiu UN asuwa'in ida hodi responde ba misaun pás husi Organizasaun Nasoins Unidas bainhira presiza Timor-Leste nia apoiu. Liuhusi diskursu, Komandante Forsa Apoiu Jerál, Koronél Celestino Pinto da Leba, hateten, ezersísiu ida-ne'e prepara ba membru atu bá kumpre misaun ida, maibé komandu seidauk hatene data, fulan no tinan. Membru sira-ne'e sei partisipa iha misaun ba pás, maibé sira sei hein orden husi komandu. Hatete katak ezersísiu ida-ne'e durante semana lima. Semana lima, forsa husi terrestre, husi Forsa Apoiu Jerál, ne'ebé hamutuk atu treinu, prepara an. Ninia durasaun semana lima. Sira prepara, hasa'e kapasidade, hasa'e sira-nia kapabilidade, treinu individuál, treinu koletivu, seksaun até kompañia. Sira-ne'e hodi prepara atu bá kumpre misaun ida. Maibé ita seidauk hatete katak iha data, iha fulan, iha hanesan ne'e ita atu bá partisipa. Maibé ita hein orden husi ita-nia ierarkia, desizaun husi ierarkia ne'ebé determina katak iha loron hanesan ne'e, iha fulan hanesan ne'e, ou iha tinan hanesan ne'e ita bá partisipa Nasoins, ou misaun UN nian. Maibé ita agora daudaun ita prepara ita-nia an de'it. Prepara ita-nia an para atu bele bá partisipa iha misaun UN nian. Maibé ita-boot sira treinu durante semana lima, treinu koletivu, treinu individuál. Navegasaun ninian, parte armas ninian, ne'ebé ita-boot sira prepara para atu bele iha nosaun ida atu bele bá partisipa iha servisu ruma iha UN nian, ne'ebé iha orden karik ita bá partisipa. Ne'ebé agora daudaun, ne'e ba segundu faze ninian, ita-boot sira primeira faze hotu ona, ne'e ba segundu faze. Mós agora enserra ona, atu fila fali ba ida-idak nia komponente, i ninia unidade. Kontinua halo ezersísiu para atu labele haluha. Buat ne'ebé mak husi ita-nia parseiru Austrália, instrutór sira, no timoroan sira hamutuk hodi hanorin ita-boot sira, atu labele haluha durante iha semana lima nia laran. Saida, matéria saida mak sira atu fó ba ita-boot sira. Hanesan ohin, treinu koletivu, treinu individuál, ne'e koletivu, ninia laran iha treinu iha oin ne'ebá. Iha individuál mós, aprende, ida-idak aprende, saida mak ita aprende. Ne'e labele haluha. Parte mapa ninian, navegasaun ninian, armas ninian, atu halo nusá, ezersísiu halo nusá, tama halo nusá. Ne'e ita-boot sira labele haluha, kontinua halo manas iha ita-nia, boot sira-nia komponente, unidade para atu labele haluha. Bainhira iha orden karik, ita prepara an ona atu bá partisipa de'it. Hodi ida-ne'e maka projetu ita-boot sira para atu bele, ba atu bele kumpre misaun ida. Maibé la'ós husi unidade de'it, la'ós husi komponente de'it, maibé ne'e liuliu Forsa Terrestre no Apoiu Jerál atu prepara an didi'ak. Labele haluha, ohin atu enserra ona fila fali ba komponente unidades, atu labele haluha buat ne'ebé maka ita-nia instrutores husi timoroan no Austrália sira hanorin ita-boot sira. Labele haluha. Kontinua aprende, aprende para atu labele haluha, bainhira iha orden ruma karik ita bá partisipa. Ida-ne'e mak ha'u-nia lia-menon badak ba ita-boot sira. I ikusliu, atu fó bondia ba ita-boot sira hotu. Forsa hotu, atu fó bondia ba ita-boot sira hotu. Atu labele haluha buat ne'ebé mak sira hanorin. Obrigadu. Iha sorin seluk, Tenente Leandra Gonzaga reprezenta Diretór SEATOAP, apresia no hateten, treinu koletivu hanesan atividade operasionál ida importante ba militár sira, hodi bele hasa'e sira-nia abilidade no kapasidade hodi servisu hamutuk iha ambiente operasaun estabilidade nian. Importante ba iha militár sira, hodi bele hasa'e sira-nia abilidades no kapasidade hodi servisu hamutuk iha environmentu ka ambiente operasaun estabilidade nian. Treinu koletivu iha tinan ida-ne'e iha partisipante hamutuk 88 pessoas, ne'ebé kompostu husi 65 militares mai husi komponente Forsa Terrestre, 20 militares ne'ebé mistura husi Unidade Apoiu de Servisu, Enjeñaria no Transmisoens, no três pessoas husi Unidade CICNL. Durasaun tempu ba treinu koletivu hamutuk semana 5, ne'ebé preenxe atividade hanesan: iha semana haat primeiru, militár sira aprende kona-ba tátika prosedimentus husi operasaun estabilidade nian, hanesan patrullamentu iha área urbana, limpeza ba kompartimentus edifikadas, atake iha nivel seksaun, estabelesimentu baze operasaun estabilidade, pasa revista ba ema ho viatura, tratamentu no evakuasaun ba feridus husi kombate no seluk-seluk tan. Semana ikus molok termina atividade treinu ida-ne'e, militár sira ezekuta ezersísiu de kampu durante loron 5 iha área treinamentu Metinaro, hodi pratika matérias ne'ebé sira aprende husi instrutores ne'ebé envolve mós iha senáriu balun. Mezmu ita iha meius no kondisoens ne'ebé natoon, maibé militár sira hatudu sira-nia vontade no pasiénsia hodi treinu nafatin ho di'ak. Haree husi kualidade treinu ne'ebé militár sira hatudu durante ezersísiu de kampu nian, CTOP rekomenda ba komandu unidades no komponentes atu bele kontinua suporta militár sira hodi kontinua treinu iha sira ida-idak nia unidade no komponente ne'ebé sira pertense ba. Parabéns ba militares feminina sira ne'ebé mak hatudu ona ita-boot sira ninia abilidade husi servisu treinu hamutuk ho mane sira. FALINTIL FDTL iha esperansa boot katak iha futuru treinamentu sira ita sei aumenta númeru partisipasaun feto no mós bele bá kumpre misaun apoiu à paz wainhira iha desizaun ruma. Atu termina, lori estrutura CTOP nia naran hakarak agradese ba parte hotu-hotu ne'ebé fó ona apoiu direta no indireta ba ezekusaun treinu koletivu hahú husi inísiu to'o remata. Liuliu ba Komandu CICNL ho nia estrutura no mós ba staff DCP Timor-Leste, sira ne'ebé fahe ona sira-nia tempu no esperiénsia ba militár FALINTIL FDTL. Obrigada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.